i vas dan tou son dimansyon, e zisteman, ozordi, dan topik konversasyon, nou pou war lar dan tou son dimansyon. Alor, Sesel, fer ou konfortab pour topik konversasyon. Avek mwan ozordi, mon annan gran loner pour prezant ou avek Madanm Marie Clarisse, ganyan pri Onor Enn Ou Menm lannen pase. Me Marie Clarisse, i pa zis en poet, i ekriven, i fer tou form lar, eksepte en sel keksoz. Taler nou pou konn plis lo la. Madanm Marie Clarisse, bonzour. Bonzour, Carole. Konman sa va? Byen, mersi. Mwan osi, mon byen, gran mersi. Dimoun granmaten, ou? Toultan. Toultan? Sa i byen alor, parey mwan menm. Marie, mon'n konmanse, mon dir lar i vas dan tou son dimansyon, e ou, ou enn sa madanm ki'n konn en pe lar dan tou son dimansyon, eksepte ki en keksoz. Annou konmans avek poezi avan, akoz ou'n for ladan. Mon kapab dir ou en madanm ki'n etabli dan lapoezi. Yes. OK, lapoezi, mon ti konmans li pa tro lontan, en. Apepre 12 an pase konman. 12 an pase. Wi. Annefe, mon pa ti tro enterese dan lapoezi. Mon ti konmans ekrir lanmizik depi laz 15 an. Mon premye sanson, annefe, mon ti rikord li kot premye studio, Msye Chow, ki ti fer, i ti Beau Vallon. Sa sanson i apel Parol San Reflesi. Mon krwar sanson ki'n popiler. Parol San Reflesi ki ou apel dir Pti Madanm. Yes. Ou ki ti ekrir sa? Dimoun in kontan. I tre zoli sanson, tou parol i vre ladan. Yes. Mon krwar dan sa letan i ti popiler, top market tou li, en, 16 an. Epi mon'n kontinyen ekrir sanson menm, kan mon ti fer en CD. OK, mon ti fer en CD. Mon rapel mon ti al kot Mohan. Mon ti pe sant, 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 letan mon al kot Mohan, mon fer komisyon. Mon sante, sant, sante. Fer komisyon? Wi. Prezan i dir mwan, "E ou la? Be ou kapab sante?" Mon dir, "Mon pe eseye." Prezan i dir mwan, "En," i dir mwan, "Ou ki'n ekrir sa sanson?" Ti kontan sa sanson, Parol San Reflesi. Mon dir li, "Wi." I dir mwan, "Al ekrir en pe anmennen." I dir koumsa, en? Pour li gete. Mon ti krwar i pe joke, ou konnen. Be apre, mon'n ekrir, mon'n kapab fer en album dan sa zenn az. Nou pe koz 16 an, en? Yes, 16 an, mon'n kapab fer sa album. E sa album i apel Parol San Reflesi menm, mon ti met sa tit. Donn li sa tit menm, konmsi akoz i ti tre popiler sa sanson, en? Yeah, i ti'n vann en bon pe, bon pe. Savedir ou dir mwan lanmizik ki ti dan ou lentere avan lapoezi? Mon ti konmans ek lanmizik. Mon ti konmans ek lanmizik avek, akoz, anyway, mon partou kot mon ti pase, letan ti pti, mon ti ekrir partou lo pye dibwa. Lo miray partou. Ti napa tro bokou miray. Me selman, ou konnen lontan ler ou lakaz i an tol, ou pa kapab ekrir lo la avek sabon, en ler. Fodre tol i en pe rouye pour ekrir. Pour kapab ekrir. Be mon ti pran en pin oubyen en klou. Ou al ou kapab ekrir lo fey, lo sa. Prezan mon dir, be ler mon pase, mon a gete si mon bann zafer la, be ler mon la, tou keksoz in koupe, in ka. Me selman, i fer mon rapel ki mon ti ekrir lo sa bann pye dibwa. A, sanmenm sa ki ou war mon'n konmans, sa i anmenn mwan dan lapoezi. Mon'n mazin sa bann ki mon'n fer. Me toudmenm mon pa'n aret ekrir sanson. Mon'n ekrir poem, ekrir sanson, ekrir poem, ekrir sanson. Savedir ou'n kapab marye toulede ansanm? Marye toulede ansanm. Ler enn i vini, ler mon ganny en travay, parey en lapoezi, i flow. Trwa kar ditan mon gannyen letan mon pe dormi. Be ler ou leve, ler ou fini bliye si ou pa sote. Be ler mon leve, mon flow, mon dir, be akoz mon ganny sa koumsa? I flow. I flow. Konpran? Prezan, mon pa ti konnen si mon en poet, mwan. Mon pa ti konn ditou si mon en poet. Pa'n dekouver ou talan? Non. Mon rapel letan Msye Henry, José Henry ti fer bann konpetisyon, ti travay SBC. Ti fer konpetisyon kot lakour, ti apele sa letan. Mon ti anvoy bann pti pti poem, bann keksoz. Mon remarke mon ti ganny enn de pti pri. Me selman sa pa ti endik mwan pour dir mon poet, ou konnen? Pa ti ankor konnen. Prezan ti fer mon mazinen letan Onorab Jenny de Etoudi ti pe travay NAC li. I call mwan, i dir mwan, "Marie, nou pe fer en latelye lapoezi, mon bezwen 10 dimoun." Prezan mon dir, "Be mwan mon pa en poet mwan." I dir mwan, "E ou vini ou." Konnen ler mon vini prezan laba ki nou asize, akoz poem la, i pa zis ou ekrir bann zoli mo lo papye li. Ou bezwen ganny, ou bezwen reflesir. Ou bezwen ganny letid ki mannyer i ekrir poem. Nou pa pou montre dimoun ki mannyer i ekrir poem, me selman ki mannyer ou kapab zwe ek ou bann parol pour kapab satisfer lekter oubyen tir latansyon lekter. Mon ti ale, mon ti fer 6 an literatir NAC. Laba mon ti fer, pa ti fer zis lapoezi, me mon ti fer zistwar kourt e apre roman. Yes. Savedir ou'n pas dan tou sa bann domenn ou? Nou'n fer, wi, avan. Me lekel ki ou pou pli difisil? Ekrir sanson pour sante oubyen ekrir bann poem? Lapoezi. Lapoezi pli difisil? Yes. Akoz? Akoz lapoezi ou bezwen met li en lenz. OK, ou bezwen penn li konmsi. Ya, ou bezwen penn li. Sa lenz fodre i kouler tou la. Ou bezwen penn son parol. Akoz ki mon pe dir, en dimoun, mon dir, mon kontan war dimoun, i dir, mon kontan, mon bezwen detaye ki lafason mon kontan sa dimoun. Detay li dan fason pour atrakte sa dimoun, pour dir, be la, vre i annan kontan. Akoz en dimoun i dir ou, zis, mon kontan ou. Prezan ou dir, a be, a tou kou mon tande a. Menm parol tou lazournen. Toulezour mon tande a. Ou bezwen penn li, donn li kouler, donn li en valer, en tanpo osi, en lavwa, lekel ki pe koze ladan. E ou bezwen servi en pe senbol, zimaz, pour sa dimoun konpran ki ou pe dir. I pa parey lapenti, lapenti nou debout, nou gete. I annan lapenti ki nou ale, nou gete, me nou pa konpran. Me at least i dan nou lizye, ou konnen? Wa. Savedir osi annan zafer kouler, penn, osi annan kouler. Savedir li pli difisil pour ou ekrir en sanson. Pli difisil literatir. Savedir ou a ekrir en sanson dan 2 zour, ki depase ekrir en poem. Sanson, avan mon ti ekrir sanson, OK, ti pa koumsa. Me la, sa poezi, i fer mwan ekrir sanson pli byen. I fer mwan ekrir li poetik. Yes. Savedir ou kapab tyonbo bann mo dan ou lapoezi, anvoy dan sa sanson. Ya. So, toultan dimoun i dir letan pour fer poem, fodre i rhyme, e zot dir fer li an kouler, i vin parey en espes terapi dan li menm. Ou partaz sa lopinyon? Mon pa believe dan poem rhyme. Si en dimoun i ekrir poem rhyme, i OK pour li. Mwan, si ou get mon poem, ou pa pou war si i rhyme. Ler mon'n fini ekrir, kekfwa i annan de ki rhyme, akoz ler ou pe ekrir en poem rhyme, ou bite dan milye ou. Petet sa rhyme la, i pa ale avek sa ki ou pe dir. Pa tou rhyme ki ale ansanm. Konpran? I annan ki kekfwa i fer paralize ou fraz. Fodre dimoun i konnen dan lapoezi a. Lapoezi pa zis ou ekrir akoz ou anvi ekrir en poem. Fodre ou konnen ki ou pe ekrir. Konpran? Se sa. Ou'n fer pas dan Lakademi Poezi tou, a? Yes, se tan mon ti ganny swazir pour al dan Lenn. Mon rapel sa zour ki mon ti riye akoz mon pa ti krwar ki pe arive. Konmsi ler ou'n tann sa nouvel ou. Bon, lanbasad ti pe rod bann poem, bann poet isi, tou ti anvoy de poem. Pran sa zour, mon rapel, mon ti dan lafarin, mon ti pe fer snack. Lafarin? Dan lakwizin. Mon lanmen ti piti sal, mon ti ganny en call sorti dan Lenn. I dir mwan, "Madanm Clarisse," mon dir li, "Yes." I pe koz ek mwan Angle, ou konnen. Prezan mon dir, be, i dir, "Ou'n ganny swazir dan Lenn." Ou konnen, letan ou ganny kek koumsa, sa bann dimoun ki pe fatig mwan, ou konnen. Ou pa mazinen si ou'n deza menm anvoy en poem. Apre, mon koup telefonn. I recall mwan ankor. Prezan i dir mwan, "Ou'n deza anvoy poem dan Lenn?" La prezan mon komans. La prezan ki vini la? I vini, mon dir li, "Wi," i dir mwan, "Ou'n ganny swazir pour vin dan Lenn." Prezan mon dir, mwan, mon dir, "Be, ek ki mon pe koze?" I dir mwan, mon dir, "Be, fer tou keksoz through NAC," akoz nou ti anba NAC dan letan. Anvoy telefonn kot NAC, CEO i konfirm mwan. Pour dir mon ganny swazir, yes. Me sa ti ou, sa bann letan? Well, be, at least mon santi pour dir sa 6 an literatir, i pa'n nanryen ditou. Konpran? I vo lapenn. Konmsi parey dimoun i dir, fodre soufrir pour et bel. Ki vre, mwan mon krwar ladan. Ya. Me fodre ou, so akoz osi pour ou vin en ero, fodre ou konmans en zero, en. Wi. Pour kapab sa. Me in ed mwan pour, in ed mwan, akoz mon'n ganny bokou leksperyans laba, kot mon ti ale dan Lenn. Ya. E lafason ki bann dimoun i vin zwenn nou lo airport, sa delegasyon, lafason ki ou pe antre dan lakademi, ti annan karpet rouz, ou konnen. Ou ganny lakey salere. Konmsi ou santi ou, be, la ou en dimoun, ou konnen. I am somebody. Ya, konpran? Ou pe dir, be kot mon pe ale la menm, la ki mon ti pe vini, be apre ou war tou bann poet. tou bann poet dan Losean Endyen, tou zil, tou pei dan Losean Endyen ti ganny envite. Be mon pa ti konnen si Yemen en pei dan Losean Endyen. Mon ti zwenn bann dimoun. Konnen i annan en kantite landrwa ki nou pa konnen pour dir dan Losean Endyen, dan Losean Endyen. Mon vreman, me selman, kan mon ti dan Lenn, mon vin bet en kou, ou konnen, akoz I normal, konmsi, non? Wi, i normal. Me selman, mon dir, be la ki mon pe fer la? Tou bann dimoun ti annan zot zournalis, zot sa pe demann portre tou bann dimoun. Be mwan, mon ti al mon tousel mwan. Parski mon dir, ki mon pe fer? Prezan zournalis i demann ou, mon met paviyon Sesel, dir ou sorti Sesel, mon dir, mon pa konnen Sesel. La prezan ou bezwen eksplik zot, ou konnen. E kote, mon pa'n al fer zis lapoezi, be mon al parey en zournalis, be mon krwar mon al fer bann keksoz. Annefe, sa leksperyans ki mon'n pase dan Lenn in revey mwan en pe, en. I fer mwan konpran pour dir Sesel i en pei ki ris dan lapoezi, ki nou, nou pa pe remarke. Akoz ler ou pe lir dan Lenn, ler mon ti antre dan Lenn, mon ti war en kantite liv ki bann dimoun pe pibliye. Mon ti sey ouver, tousala ti an langaz. Petet ti annan enn de ki ti an Angle. Ou pa kapab konpran li? Mon pa'n konpran, me selman mon konpran sa madanm, letan ti eksplik nou, i dir ou sa tou bann poet. Bann poet enportan isi, bann poet i sa. I ganny isi, i ganny awards, bann poet. La nou selebre ti World Poetry Day dan Lenn. Mon krwar toulezan i fer. Be mon ti vreman kontan. Menm mon pa ti ganny okenn dimoun pour al ek mwan. Mon konnen pour dir dan televizyon Lenn ti montre Sesel. E mon ti ganny en bon lakey avek lanbasader Lenn lontan, ki ti Msye Reverend William. Zot ti vin kot mwan, zot de, son sekreter Patsy. Zot ti pran mwan, anmenn mwan marse, ou konnen. Be anyway, mon'n pas en bon parey, akoz letan mon ti pe ale, tou mon lenz ti reste Dubai. Ki'n arive? Mon ti annan zis en lenz lo mwan. Prezan, mon pe al fer resital 3 zour, be ki mannyer? Ki pou fer prezan? Aswar mon bezwen tire, ler mon pran mon shower, anvlop mwan dan blanket, prezan dan Lenn ti fre, letan. Bezwen lav ou lenz, fer sek prezan, pour gannyen, pour mon al fer repetisyon. Prezan mazinen, be bann dimoun i vin zwenn mwan ladan. Mon vin nenport pour mwan, mon dir, les li. Fanm pa mor koumsa, ou konnen? Egzakteman. Be mon ti ale, mon ti fer en bon travay. Oubliye si ou ti met menm lenzyer. Me selman dan laba lo stage ki ti annan en ta zafer ki sanmenm sa ki'n ed mwan pour vin sa poet ki mon ete ozordi. Yes. Ou'n eksperyans en kantite keksoz. Yes, akoz ler mon ti asiz, mon pa ti ganny plas anler. Lasal ti plen, letan i dir ou lapoezi dan Lenn plen. Prezan, sa bann dimoun i dir ou, sa bann dimoun ki pa'n ganny seat pour asize, sa senk sez zot vin asiz lo la. Ti annan senk nou pa ti gannyen. Prezan, dan sa sez zot vin asize, anba la i annan en papye. Mon dir, ayoyo. Lo sa papye, nou ki pe al fer prezantasyon la, nou pa'n konnen nou. I pa dan schedule, akoz nou'n ganny en timetable kan nou pou fer. Be sa enn pa ti dan schedule, ou ti ava gannyen pour dir ou a fer lannmen, ou a vini pour fer ozordi. Prezan i dir ou, ouver ou papye, sa ki annan lo papye ki ou pou debout ou pou dir. Ki pou dir. Mon konmans, ou konnen, lafreyer i konmans vini, konmans tranble. Prezan, ler mon tir mon papye, mon war pour dir, ki mannyer ou krwar lapoezi pou ed lemonn a lavenir? Mon bezwen debout pour dir sa, mwan. Pour dir sa. Ou bezwen eksplike tou. Mon bezwen eksplike, wi, akoz mon pa, ler tou sa bann dimoun i koze, mwan ki dernyen dimoun, pe priye pour mwan dernyen, me mon ti. Pour ganny tan mazinen. Mazinen ki mon pou al, non, non. Ler ou pe al debout ki ou tir sa papye. Oh, ok, ok. Konmsi napa letan pour mazinen la. Non. Prezan, ki mon pou dir? Ler mon dir, Senyer, ed mwan, konmsi koz atraver mwan. En ti kou mon debout, mon dir, be lapoezi i pou vin en pli bon terapi ki kapab ed lemonn a lavenir. San konnen ki lanmwatye sa spektater ti bann dimoun sorti psychiatric. Ok. San konnen. Prezan, bann dimoun ti pe koze, ler mon konmans koze, lasal in tris. Trankil. E la, lasaz in trankil, ou konnen pour dir bann la in fini ganny ou latansyon. Prezan mon konmans dir, mon konmans eksplike ki mannyer lapoezi i kapab ede, konpran? Fer bann dimoun fer free writing, terapi, bann keksoz ki fatig zot met lo papye, ki negativ, zot ava ekrir sa dan en fason pozitiv. Be ler, apre ler mon ti fini, mon pe tranble, pase lo stage, mon pe tranble. Ler mon fini, mon tann bat lanmen, lalimyer alimen, bat lanmen. Prezan ou konnen, ou ankor per menm, ou konnen ki pe al arive. Apre mon ti ganny swazir pour mon al fer en sesyon avek sa bann dimoun. Sa bann dimoun psychiatric la? Bann dimoun psychiatric. OK, OK. Mon krwar se sa fason ki mon war. Mon krwar pour dir mon'n fer en lenpak dan lapoezi, mon'n fer keksoz pour Sesel. Ki fer mon demann ou sa kestyon, eski ou pou konsider lapoezi apar, separe avek lezot kalite lar, bann form lar, oubyen ou pou met li ansanm? Ou kapab met li ansanm, me selman fodre ou konn mete. Ou konn mete. Lapoezi i, letan nou pe fer lar, me selman, akoz mon pe dir ou, lezot dimoun pa met ansanm zot. Ler zot kriy en dimoun pour sant en sanson, i dir vini mon a pey ou 2000 roupi. Ler pour fer lapoezi, i dir vini mon a donn ou 500 roupi. I annan sa distenksyon, i annan sa diferans. I annan sa distenksyon, me zot, san zot konnen pour dir lapoezi pli difisil. Ou bezwen al ekri, ou bezwen al ekri, al dir dimoun ki mannyer mon santi, ki mannyer mon war sa, ou konpran? Apre mon dir, be bann-la pa konn valer poem isi. Annefe, mon ti fer resital, mon bann poem in ganny pibliye dan en liv dan Lenn. Yes. Apre bann-la ti donn mwan 10 000 roupi Lenn, ki kantite larzan pour Lenn, se napa nanryen. Napa nanryen. Yeah. I ti monte koumsa. Yeah. Me selman mon ti, ou konnen, at least mon ti kapab fer keksoz. Yeah. Mon pa regrete ki mon'n fer. E zisteman, sanmenm sa ki nou pou fer la bomaten, ou a partaz enn ou poem avek nou, Madanm Clarisse, ou a fer en pti resital pour nou la bomaten. O wi, sa poem ki mon a dir zot, sa poem i tous bokou dimoun, en. Yes. Ki, OK. All right. Nou koz lanmour, nou koz lafreyer, nou koz ladan. Sa poem ki mon'n ekri la, i konsern bann madanm. Bann madanm. Zisteman, lafet bann madanm tre byento pe arive. Yeah, OK. Sa poem i apel Sa leokri i ile. Nou fer lapitennri pour gaspiy letan, me les en fanm, en manman rakonte dan son vre lemosyon fermal, kan lavi i vir paz lanver e i kit li vann si vann dan, dan tou kwen son lespri boulverse ki anvi defons son anndan. Les en fanm, en manman rakonte, ler son zanfan pe vwale dan lakanny, dan laform zo kot zonbiz ki'n tiray son lavi zenes, e li pe rape lo son zenou sikatris, pe plede ek son Kreater pour son fri pwake kapab ganny desennen dan sa mayon satanik. Les en fanm, en manman rakont ou, dan ki imazinasyon i anvair son panse, e i trenn li dan en melankolik ilizyon, ler sa zonm pa'n raport kot lakaz, ki'n plito anbark dan move frekantasyon, e i sivre lavi badinaz, in pran refiz dan lakanbiz baka. Les en fanm, en manman rakont ou, ki fason refleksyon, kontraksyon ki tourmant son lespri, ler son fiy pe met an vant son sakrilez sakre dan kadreman en vitrin ki atir bann devoror laser e met an gaz dan en prizon abandonnen son propriyete nesans. Les en fanm, en manman rakont ou, ler i pe atrap sa bout pour zwenn ek sa morso manke, ler i pe trimouse dan tanpet fernwar, ler son leko pe tourbiyonn li, parfwa i riye kot i pli lanse pour maske laprid pli griyes fanm. Les en fanm, en manman rakont ou avan ki zot gognarde. Tre zoli poem, e mon vwar ou'n tous sa mo fanm in sorti dan preski tou. Yes. In sorti sa mo fanm li. E en laliny ki mon'n pran, se son popilarite, anvi defons anndan. Ou konnen, i annan, mon pe koz pour madanm, akoz mon madanm. Mon'n pas dan tou sa bann zafer ki mon'n ekri. Epi, Ler mon'n asize, mon get dan mon lanvironnman partou, madanm an zeneral, mon konnen tou madanm i en madanm. No matter what i ete, selman i en madanm. OK? Si zot pran tou madanm, zot met dan pannyen, zot dir zot pe al zete, nou osi nou pou ganny envite zete, pa zis sa bann. Tou madanm. Nou tou nou pas ansanm, konmsi ou pe dir. Tou nou pas ansanm. Yeah. Be ou konnen, ler ou pas dan en problenm, en sitiasyon ki anvi, konmsi ki vir ou paz lanver, konnen, i anvi defons ou andan. Pa tou dimoun ki konnen sa. Pa tou dimoun ki konpran tou. Pa tou dimoun ki konpran. Parski pa sa, dimoun i pase, "Marie, konman sa va? Ou byen?" "Wi, mon byen, mersi." Me andan i annan keksoz ki pe defonse andan. Konpran? Soufer. Yes. Be apre i annan problenm ki ou pe pas ladan ki, ler ou asize ou dir, ou pa koze, plito ou koze. I pou defons ou andan, petet i anmenn ou dan depresyon, oubyen fer lot, en keksoz. Mon'n tous tou lakoz, tou form labi, parey mon koz lo bann zanfan ki dan sibstans. Mon pe koz ou la. Konpran? Ler mon dir, ler son zanfan pe vwar li dan laform zot kot zonbiz ki'n tir son lavi zenes. E ler ou war bann dimoun pe pase, bann manrmay pe pase, konman en manman, ou dir zot, be, konnen i fer mal, akoz ler ou war manman, ou war manman tou zanfan. Ou santi tou keksoz. Ler ou war manman, ou war manman pour tou zanfan. Ou santi ler bann keksoz pe arive. Ya. E ler madanm osi, ou war madanm, ou ser avek tou madanm, tou problenm ki madanm i gannyen, ou kapab santi ler i akont ou. Osi ler ou war madanm, ou pa zis madanm, ou en ser, ou en tantin, ou en tou la. Tou la li menm konmsi ler ou gete. Anyway. E Marie, lannen pase, boner lannen pase, tar lannen pase plito, an Oktob, ou ti ganny pri Onor Enn ou menm. Ou ti konnen ou pou ganny sa pri oubyen ou ti zis tande? Non, non. Ler mon ti ganny telefonn konmkwa zot pe al onor enn ou menm, e Chairman Bling Bling Stephanie ti call mwan, ti dir mwan, "Marie, nou'n swazir ou pou donnen." Bon, mon ti demann, "Be ki kalite kriter?" Ou konnen i annan poem, ki kapab ekrir poem pli byen ki mwan. Wi. Prezan, ti fer mwan konnen pour dir, "Be non, nou'n swazir ou akoz ou pa zis en poet, me ou annan bokou lar ki ou fer, se sa ki nou'n diskite, prezan nou'n swazir ou pour fer." Be mon ti kontan, ou konnen, mon konnen at least i annan. Ou ganny rekonesans dan lot fason. Yes. Ki mannyer ou ti santi ou letan i ti dir ou sa? Ou ti, konmsi, otomatikman, ou ti pe aksepte li, oubyen ou'n reflesir avan? Non, mon dir li, mon a dir li apre. Mon dir, apre mon a call li. Apre i dir mwan, fini deside. Apre mon ti pe dir. Apre osi i dir mwan, "Marie, be la nou'n deside ou, pa dir non, pa dir non." Ou konnen. Se sa, mon ti aksepte. Selman avan sa, eski ou ti'n deza ganny pri avan pour lapoezi menm? Lapoezi, anyway, mon'n ganny mwan senk pri pour lapoezi. Konkour Antoine Abel. Konkour Antoine Abel, tanzantan letan in fer, mon'n pran par ladan. Tou sa bann letan mon'n ganny pri. Swa premye, dezyenm, swa trwazyenm. E apre mon'n ganny en pri roman. Roman. Yes, trwazyenm pri roman. E zisteman, ou'n anmenn enn pour partaz avek nou la bomaten, sa enn ki la ou ti ganny dezyenm? Se enn dezyenm pri sa, anefe, premye par ki mon pran. Premye partisipasyon sa? Yes, partisipasyon. Dan en konkour konmsi, dan en konpetisyon. Yes, konkour Antoine Abel, yes. Ou ti ekspekte dezyenm plas pour konman ou premye partisipasyon? Non, mon ti, ou konnen, ler ou pe fer konpetisyon, ou dir, be mon a pran konman partisipe, partisipasyon. Apre mon ganny en call, dir mwan, pa dir ki ou'n gannyen, selman i dir ou'n ganny en pri. I pa dir ou kityenm osi ou'n sorti? Non, non. I dir ou'n ganny en pri. Savedir mon konnen annan premye, dezyenm, trwazyenm, mon konnen mon... Savedir ou annan sa trwa. Wi, annan sa trwa. Mon dir, ok, mon'n ganny en pri, mon annan sa trwa. Selman ou satisfe, konmsi pour premye partisipasyon, ou pa'n pas trwazyenm, ou pas dezyenm. Yes. Apre letan mon ti realize, be mon ti kapab amelyore ladan. Son lot batch letan ti fer, mon ti sorti premye. Savedir ou'n amelyore, ou'n sorti, ou'n amelyore. Mon ti sorti premye, yeah. Valer sa ki nou ete ti pti letan ou ti ganny sa enn. Yes, valer sa ki nou ete. Sa letan ou ti pe koz lo kwa, valer sa ki nou ete? Nou idantite. Akoz ou konnen tou pep i ne avek son idantite, son kiltir. Nou pa kapab bliye sa ki nou ete. Nou kapab vin ris, milyonner si ou le, asiz lo en tronn, whatever, me selman nou pou toultan Seselwa. Nou konnen kot nou sorti, mon'n manz kwiyer kwiv, mon'n zwe ron, mon'n zwe lakord, la siki mon mayo konmela. Sa nou idantite. Nou idantite. Yes. E la, i annan de trwa morso ladan sa liv ki ou'n fer. Yes, i annan de trwa morso ki anefe, ou bezwen partisipe avek 30 poem. 30 poem, dan sa, 30 paz. 30 paz, plito. 30 paz, yes. Ou kapab pase. Yes. Mon krwar mon satisfe. Me selman, anefe, mon pa ti'n swazir poem pour mon fer ladan. Wi, mon swazir poem ki, bann poem ki mon fek fer menm. Bann ki fek fer, pour partisip ladan. Partisip ladan. Si mon pe get enn de tit, Gard Pe, Donn Pe, i osi bann term Seselwa, ou tande dan sanson tou sa, en? Gard Pe, Donn Pe. Bann mo, mon kapab dir bann granmoun lontan ti servi en bon pe sa bann. Wi, i dir ou Gard Pe, Donn Pe. Parey dir ou, pa pret ou sizo, pa donn ou zegwir, parey let ladan mon'n ekri. Pa donn isi, pa donn laba. Akoz konmela de nos jours malfezan, dimoun malfezan. Zot pou servi ou bann byen ki ou donn zot pour kapab degize, ou konnen? Wi, konmsi dir ou fer, sa pou fer ou malis, zot menm, zot fer ou malis, sa i pirman kiltir oubyen keksoz ki ou konnen nou paran lontan ti annan en kantite imazinasyon pli. Bann krwayans, yes, bann krwayans. Boulvar Lavi. La, mon premye fwa mon tande la, boulvar. Boulvar se ankor bann tourbillon ki ou pase dan lavi, bann problenm ki ou pase, konpran? En ler bann kosmar, ou konpran, ki ou pase dan lavi. Savedir ou en poet ki kapab ekrir tou kalite form, topik, si mon kapab dir. Ou kapab ekrir lo lanmour, lafreyer, lakoler. Anefe, wi. Ler ou pe dir mwan sa, mon mazin en poem lanmour ki mon fek ekrir, en. Tre byento Valentine's Day ou pou ekrir enn lo la? Mon fek ekrir en poem lo lanmour, me mon pa, mon krwar i en bon keksoz pour mwan partaz avek bann dimoun. Zisteman, si nou koz lanmour, anvoye. Pa ou ale, en. Pa ou ale? Lanmour, en. Lanmour. E Marie, sa dimoun ki disi 10 an pou kontinyen ekrir menm? Mon panse wi. Akoz ou konnen ekriven i fasil, i difisil pour nou pa ekrir. Kanmenm nou pa pe pibliye, me selman toulezour mon ekrir mwan. Ler mon mazin en keksoz, mon ekrir. Konnen? Ou a krwar mon pe koz avek en plywood. Konpran? Mon kapab koz avek en plywood. Mon kapab ekrir en poem lo plywood, akoz mon ti ekrir en poem lo mon laglas, tou dimoun ti krwar mon pe ekrir lo en dimoun. Laglas kot ou? Lo mon laglas pour mwan. Mon koz ek mon laglas, mon pe ekrir. Me tou dimoun ti krwar mon pe ekrir lo en dimoun. OK, sa i apel Lanmour pa en zouzou. Lanmour pa en zouzou. Son tit menm konmsi fer, i entrig mwan konmsi pour tann sa bann parol. Wi. Me selman mon'n ekrir sa poem avek en refren. Avek en refren. Mon dir, lanmour pa pous dan sa bouke fler ki ou ofer mwan, ni lo sa bann zoli parol ki flote lo ou lalev. I pa ni devergonde, ni mansonz, ni laenn. Lanmour, i laverite, i vivan, i pa sanze. I pa pou zanmen egziste ant nou de si i pa an kontrol. I pa ni langaz obsenn, ni kankan, ni vilger. Lanmour i gou, lanmour i dou. Se Bondye ki'n kree li dan sa fason. Annou aroz li dan nou lavi toulezour. Arete fer li yoyo. Lanmour pa en zouzou. Lanmour, i pa parey sa vetman ki nou met lo nou, ki ler i sere ouswa desire nou bezwen sanze. I pa ni mank lekilib, ni bwete, ni salte. Lanmour, annou abiy li dan sa ki i ete, pour sa ki i ete. Tou sezon zot fleri avek en rezon, sa nou leson. I pa ni donn repinyans, ni grennen, ni fletri. Lanmour, i pa la pour zize, ni pour akize, ni pour kondannen. Me i la pour bliye, pour pardonnen e pour redonnen. I la pour konforte, pour ankouraze e pour ekoute. Lanmour i agape, i pa kase, i pour leternite. I fer nou kontan dan son kondisyon, i anmenn sansasyon. La nou vilenn, nou fer nou sere, atrape, pa large. Lanmour i gou, lanmour i dou. Se Bondye ki'n kree li dan sa fason. Annou aroz li toulezour dan nou lavi. Arete fer li yoyo. Lanmour pa en zouzou. Lanmour pa en zouzou, son tit li menm, e dan sak bout ou'n anmenn sa mo lanmour. Yes. Mon'n marke sa bout akoz mon'n tann ou repet li de fwa. Lanmour i gou, lanmour i dou. Ki ou pe esey dir la? Mon krwar tou dimoun ki konnen ki savedir lanmour i kapab dir ou, me vre lanmour i gou, lanmour i dou. Me apre osi, ler de dimoun i kontan, i bezwen annan lanmour ki ant sa de. Akoz ou pa kapab dir nou kontan san lanmour. Konpran? Akoz i dir ou, en keksoz ki ou fer, ou pa met, pa fer aksyon, zis ou dir, pa rod sa aksyon, i mor. Lanmour i dou, lanmour i gou. Se Bondye ki'n kree dan sa fason. E nek kantite dimoun i dir ou, ou konnen lanmour i fletri, sa i kas mon leker ou kwa. Me lanmour pa kase li. Lanmour pa sipoze kase. Lanmour i Bondye li menm. I pou leternite. Me ler in met de dimoun ansanm, in met tou son bann karakter dan nou ki nou bezwen akt parey li, konpran? Akoz nou'n ganny kree pour vin parey Bondye lo later nou. Se sa ki nou'n ganny kree. Konpran? In kree dimoun imen akoz i kontan imen li, lanmour. Ankor i ti annan lanmour ki ti al mor pour nou lo lakrwa. Lo lakrwa. Se sa. Ki prezan, de dimoun i dir ou, ou konnen, mwan mon krwar i annan misunderstanding antre zot. Prezan, nou fer en keksoz. Parey mon'n dir, lanmour i pa sa vetman ki nou met lo nou, ki ler i sere ouswa desire, nou bezwen sanze. Si nou konpran ki savedir lanmour, nou bezwen konnen i annan en kondisyon li. Konpran? Me la, kot la, se malkonprenezon ki ant sa de dimoun. Ant sa de dimoun ki fer, a, be la, i pe dir mwan sa, mwan osi mon pou dir sa. Be ha. Si ou pa antre, i enportan si enn i konnen. Ou konnen, dan lanmour, i enportan si enn i war kler. Enn i pa war kler, sa enn i kapab lead lot. Me si de pa war kler, zot pou al bite. Zot pou al bite toulede. Petet sa menm sa, konmsi mwan, i kapab annan malkonprenezon ki fer toulede konfize. Se sa. Prezan, olye al dan enn direksyon, toulede al dan lot direksyon. Apre, dan lot sans, dimoun i dir ou, lanmour i fer mal. Anyway, i depan ki mannyer zot pran sa. Zisteman, konman dir ou sa, akoz pour ou, ou dir lanmour i dou, i gou, lanmour i laverite. Me selman apre, ou dir, lanmour i fer mal. Me mon pa konnen, mon pa'n deza antre ladan ki... Pa'n pase ladan sa, en. Mwan, pour mwan, mon war i gou, i dou, konmsi mon pa parey lezot. I laverite. Menm i annan en pti konfli, en pti keksoz, mon konnen i dou. En pti konfli dou. Akoz dan disik pa kapab, disik pa kapab sanze vin disel. Disik pou toultan reste disik. Madanm Clarisse, ou'n konn la dan tou son dimansyon, eksepte pour en keksoz ki ou dir ou pa ankor ale. So, mon mazinen tre byento ou pou al esey fer, se en lot kalite la ki ou pe ezite plito pour al ladan. Wi, ou konnen, mon anvi aprann fer sak vakwa, sapo, whatever. Si mon mazinen, i pou ed mwan dan mon bann la. Ler ou mazinen, mon get mon masin devan mwan, mon annan bann lenz pour koud. Mon annan poenm pour ekrir, mon annan sanson pour ekrir. Mon annan sanson pour ekrir. Mon gete, mon annan en tablo, mon annan laplentir pour fer, mon annan sketch, ou konnen? Tro bokou, en? Prezan, mon dir, be, ou konnen, nou pa konnen. Nou pa konnen ki keksoz i anmase. Me selman once en zour ki annan en latelye, mon kapab ale al get sa latelye, al aprann en keksoz. Me tou sa bann keksoz ki mon pe fer, Carol, i annan ta zanfan ki vin kot mwan. Ou montre zot? Montre tou sa bann la ki mon pe fer la, mon montre sa bann zanfan. Mon konnen zour Bondye i dir mwan, be la, ou bezwen vini, tou sa bann zanfan i pou konn sa bann keksoz. I annan dimoun ki'n pas dan mon lanmen, ki sipoze ganny scholarship pe al. Pe ale, en? Pe ale. Santi ou fyer, Marie? Ou konnen, mon pa war mwan konman sa pour mwan, konman en teacher osi, ou konnen? Apre, dan Mardi, mon kontan al ed bann zanfan kot CEPTI. zot fer en pe la, mon ale, mon get zot en pe, zot en pti pe. Me zot a vini? I depan lakour ki zot sorti ladan. Bokou dimoun i dir ou la napa nanryen. Sa en prensip, en konsep ki dimoun i dir ou, be dan la napa nanryen. I en fo konsep, savedir sa. I fo, akoz dimoun ki pa konnen ki savedir la, i dir ou napa nanryen. Konpran? Be i annan, mon konn dimoun ki viv lo la. Zot dipen i la. Viv lo la, be wi. Mon pou partaz en text avek ou, en dimoun ki'n text nou, Marie. I dir, Carole, mon felisit Marie konman en poet Seselwaz pour gard e prezerv e donn valer kiltir Seselwa dan son bann mo tre vivan e kreatif. E sa, sa dimoun li, dan li menm li, i en pent. I fer tablo, i fer lapentir. I pe partaz en konpliman. I pe partaze akoz Marie li fer tou li, i fer tablo li osi, me selman i met tou la, eksepte ki prezan ki i pe mazinen, i pe ezite pour li al fer sa ki vakwa. Al gete mannyer i fer. Sa ezitasyon i ankor la. Me selman kan loportinite i vini ou pou fer. Ya. Mon fer ek sifon, mon pa kapab fer ek vakwa. Sa vakwa menm, ou pa kapab al dan bwa pour koup li, pour al tres li, pour al fer bann zafer ek li. Mon pankor. Fodre ou fer sa leksperyans en pti pe. Mon krwar mon pou fer. Mon krwar mon pou fer. Ou krwar ou pou fer. Marie, mon byen kontan mon'n ganny ou la bomaten. Pour nou, annefe, i annan de trwa zour nou pe koze nou de, pour nou schedule, pour vini, non pa zis akoz ou ti ganny pri onor enn ou menm pase, be parey mon dir, ou konn la dan tou son fason, apard ki keksoz nou'n dyalog en pti pe, be nou pou termin avek en dernyen poem avan ou ale, en dernyen ki ou kapab donn nou, me selman avan tou, en dernyen mesaz. Ou konnen mon toultan ankouraz bann dimoun. Tou dimoun i en poet dan li menm. Akoz i poet, poem i lavi ki nou viv toulezour. Zis nou pa dekouver li. Zis nou, non, nou pa konnen. Parey ou ti konmanse. Nou pa konnen si nou bezwen fer, si sa i en poem oubyen. Nou koze nou, Carole, ou koze ek bann dimoun. E ou konnen taler nou a war. E wi, en abite, en. Attendez. Sey mark sa toulezour, keksoz ki ou fer. Apre souliny bann mo ki ou war pour dir, be lontan mon pa dir sa mo, be mon a sey ekri, ou a war si ou pa ganny en poem ladan. I lafason ki nou koze toulezour. Konnen ler mon koze ek zanfan, zanfan i koz parey gran dimoun li. Me selman i annan keksoz ki pa pou dir ou, pa gard pou bat li. I konnen, wi, i konnen i pa dan laliny. Be mon poem ki mon ti ganny, mon pri mon ti ganny, 6 a 8 an mon ti fer pour poem. Mon ti ganny premye pri. 6 a 8 an, en? Wi, mon ti pran en pti marmay, mon ti al avek dan zarden, mon ti koz ek li. Mon ti mark tou keksoz ki dir mwan. Apre sa, ou fer poem avek. Apre sa, nou'n fer poem, mon krwar in. Anyway, sa poem ki mon pe al koz, Carole, i pa en poem, i en poem, me selman dan sa, letan mon ti ale, mon ti al ganny sa pri, mon ti fer en sanson ki mon ti fer Jude Ali sante. Oh, ou ki ti ekri sa? Yes. Ok. E sa sanson la i apel Repriz. Ok. La, i ale vini koumsa menm, nou pase, nou bite, nou tournen. Ankor en viraz demaraz. Sak lepa ki bouze, i rakont en zistwar. I pi ek loder toulezour. Tou lagrenn i annan son sezon. Ankor en papye dekalte. Sak semer ki plante pou annan son rekolt. Mwan, mon a lir, mon a etidye, mon a relir sa mesaz. Sa ki vivan fodre i viv, sa ki vivan annou fer li viv. I lobwe, i espere, i admire, letan i koule, i perdi, i anvole. Ankor bann grimas lalimyer alonze lo figir defigire en bomaten sek. I rode, i trouve, i konfiske, me tou i pa li, i evapore. Ankor bann lonbraz karikatir, asize lo regar aflize ki touzour pe kestyonnen. Sak segonn, sak minit ki ne, kouler lavi kanmoufle. Swa i touni, swa dan labi. Sak lalang ki bate, i provok en letan. Li osi annan son degenn, ankadre dan memwar koule. Sa ki vini, zot disperse, sikatris i reste pour donn nesans en lot mister. Tre zoli poem ankor. E Marie, mon remarke dan tou bann poem, i annan bann gro gro term, bann gro gro mo ki ou servi, ki parfwa bann zanfan ozordi i demande ki savedir sa, ki sa bann gro gro term osi. Tanzantan mon cross out sa bann gro gro term, toultan mon sey rod son definisyon. Mon dir konmsi, akoz mon konnen nou bann zanset, nou bann dimoun lontan ti servi bokou sa bann gro gro term ki pa tro tann li avek nou bann dimoun konmela, me selman byen rar ou tann li. La mon kontan mon tann ou anmenn li dan ou poem, bann gro gro term ou servi. Ou konnen, ler ou gete, i pa tro gro term li. Bann gro mo. Me selman i mannyer mon konstri mon poem, mon kontan zwe avek mo pour kaptir bann lekter letan zot pe ekoute. Se sa ki mon kontan fer. Marie, parey mon dir, mon dir ou mersi bokou. Bann zanmi artis, bann lekter, poet, ozordi sete Marie Clarisse ki ti avek nou. Ganyan pri Onor Enn Ou Menm lannen pase, dan Oktob lannen pase i ti gannyen. Me selman Marie, depi byen avan, parey in rakont nou, li menm li, i ekri lanmizik, i sante, i fer tou keksoz ki napa letan pour al get en kou sa sak vakwa ki mannyer i ganny fer pour li kapab fer. E Marie i en legzanp, e si, ki fer mon demann en kestyon, si zanmen en zanfan, en lot dimoun i vini pour apard ki poem avek sante, pour lezot keksoz form la ki ou fer, eski sa Marie i sa dimoun ki la pour pare pour ede, pour montre? Yes, mon lavarenn i ase gran. Si ou gete ler mon vini, mon war mon lavarenn, ler mon pa konnen kot mon pou pase. Si ti annan en lot laport, mon ti pou pase, me zot pe vey mwan la. Pe esper ou? Pe esper mwan, konnen. E ler zot kriy mwan, "Miss, mon a vini." Mon dir, mon pa kapab dir non ek manrmay, ou konnen. Mon dir, me mon a dir zot taler vini. Me zot pa pou aret demann ou ziska ler zot vin kot ou. Kan ler ou'n dir zot wi. Toulezour annan manrmay. I vin en pastan, Marie, konmsi ou vin laklas. Mon kontan, mwan. I en terapi pour mwan osi. Wi, wi, zanfan i en terapi, en. Bokou nou pa realize. Dir ou asize avek en zanfan, ou montre en keksoz, ou koz avek, i en form la, en form terapi, san ki nou realize. I pa zis zanfan i aprann ek ou osi, ou aprann ek zanfan. Wi, wi. Ou aprann ek zanfan en kantite. E nou koz menm langaz ek zanfan. Wi. Marie, mersi bokou pour fer letan. E mon swet ou bonn sans dan ou lavi. Kontinyen fer sa ki ou pe fer. E next time ki ou vini, ou a dir mwan koumsa, "Carole, mon'n aprann, finalman mon'n konn fer sak vakwa." Carole, mersi bokou. Mon kontan mwan osi pour et la avek ou. En plezir, Marie. Yes, mersi. Mersi bokou. Se